Мәктәптә кем һуң ҡаршылай? Йәйе беҙгә киң ҡоласын. Әйтерһең ул ҡурсаҡтарын, ҡурсалаусы бер ыласын. Унан бер ҙә күҙ яҙырмай, күҙәтеп бар хәрәкәтен. Һәр бала башлайҙыр шулай ҙур донъяға сәйәхәтен. Кем етәкләй артта ҡалһын, йылмайып һуҙа ҡулдарын. Беҙ тоябыҙ һәр ваҡытта, ҡыйын саҡтарҙа ул барын. Уйлата һәр хәрефтәрҙең серле асҡыс, шунда ул тел. Тырышлыҡ та, ныҡышлыҡ та иң кәрәге юлда ул тел. Уҡытыусым, балҡытыусым, дүрт тарафҡа япты юлды, мин тойоп барамын һаман. Маҡсатыма алып барған минең нурлы көслө ҡулды.